Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat? Sehat awak? Sehat angen? Sehat kantong? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sadaqallahul aliyyul azim. Amma ba'du. Niniq mamiq sanak bije, jamaah bini laki yang dewek tiang hormati muliakan, wabil khusus dani-dani, tokoh agame, tokoh masyarakat, dani penglingsir, baik lingsir kanden usie, lingsir kanden ilmu, lingsir kanden jabatan, dani-dani para kadus, para RT RW, penghulu kiai, singkatnya jamaah muslimin muslimat, hafizani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an, amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahirabbil. Hari ini kita dikumpulkan oleh Allah, kita digerakkan hati kita oleh Allah untuk datang di tempat yang mulia ini. Ketika kita masuk di dalam masjid ini, kita minta rahmat kepada Allah. Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Ya Allah, bukakanlah aku pintu-pintu rahmat. Sehingga insya Allah pada pagi menjelang siang ini kita bersama rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ibu, sehat? Kantong. Salawat dan salam mari kita sampaikan kepada junjungan kita Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau yang mengajarkan kita bagaimana mengenal masjid. Beliau yang mengajarkan kita bagaimana masuk keluar masjid. Beliau yang mengajarkan kita berembe caret benasiq, berembe caret ngenem. Semua ibadah, sampai-sampai caret betau nine, betau mame. Niki merupakan asalnya kita diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Bapak Ibu bisa hadir di tempat ini, kenal, tahu namanya masjid, tahu namanya musholla pengajian. Ini semua berkat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, nurge tunas ampure dewek matur. Tidak panjang lebar. Karena hari ini agenda acara lumayan padat. Bahkan sampai enam titik di hari ini akan tiang isi. Selesai mangkin niki, sampun tiang matur eleq panitia dan siapapun tadi, saya telepon, ndak tahu mana orangnya. Suara doang nu mame. Saya hanya sebentar. Karena jam 11, setengah 12 tiang pengajian di Praya, di rumah BTN Polri, Polres yang ada di Praya. Setelah itu, tiang balik ke Praya lagi, setengah 2 ba'da asar di Petoaq, ba'da asar di Pendem. Nanti malam tiang lanjut ke Sengkol. Makanya, mohon maaf atas keterlambatan tiang, karena ada tamu juga baruq niki leq bale, temui tiang leq Mataram. Bapak Dewan Haji Ibrahim, DPRI Pusat, beliau akan mengadakan tablig akbar di Cakra Mataram. Alhamdulillah, kurang lebih 37 menit saya kejar dari rumah. Lumayan mobil berapa saya salip. Mobil momot, mobil mati. Alhamdulillah, mauq silaturahim, mauq hadir mangkin. Tiang pelungguh sami, Bapak Ibu selapuq saq hadir niki, tidak lepas dari dua tujuan kita. Yang pertama, mengharap rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kembeq, Bapak Ibu, napi kenen rahmat? Rahmat niki artin kasih sayang. Napi kenen kasih sayang? Periak. Napi kenen periak? Kasihan. Sengaq lamun tiaq tame surge siq ruen amal, ceq ndeq semel. Ndeq tesosoq yaq tame leq surge siq ruen bekas amal. Tiang pelungguh sami istilah STMJ. Napi kenen STMJ? Solat tetep, maksiat jalan. Kadang-kadang mangkin ngaji, tebareh malik tengompet. Kadang-kadang bareh sembahyang, tebareh selesai temalik talon ati. Lueqan tat bukaq HP siq bukaq Al-Quran. Kadang-kadang batur ngebang ndeq peduli. Kadang-kadang masjid ngebang ndeq peduli, ndeq mele dengah, ndeq mele lutae. Padahal ndeq gedok, Pak. Padahal ndeq butih. Tapi yang buta mata hatinya. Sehingga Bang Haji Rhoma mengatakan, "Tak punya dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya." Matanya, hatinya yang buta. Maka ndeq tesemel yaq iur surge. Ndeq tesosoq yaq iur surge siq ruen pegawean, melainkan harapan kita rahmat kasih sayang Deside Allah. Yang kedua yang kita harapkan hari ini adalah syafaat. Napi kenen syafaat? Syafa itu bimakna genap. Lawan kata genap ganjil. Allah bemanik, "Wasyaf'i wal watr. Wal fajri wa layalil asri wasyaf'i wal watr." Syafaat itu artinya genap. Witrun itu artinya ganjil. Kenyingket saq mesaq-mesaq telemaq leq padang mahsyar, Ibu. Nyingket mesaq-mesaq lemaq Bapaq. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Ndeq naraq kenen harte, ndeq naraq kenen anak, ndeq naraq kenen jabatan, ndeq naraq kenen pangkat. Sendiri-sendiri, nafsi-nafsi, mesaq-mesaq tiang pelungguh sami, rasa khawatir, nyingket takut, nyingket gelisah, nyingket perangan nediq berembeq nasib. Tiba-tiba ada yang akan mendampingi kita, ada yang akan datang menolong kita. Di saat kita sendiri, datang orang, datang satu orang menemani kita menjadi dua. Makanya itu disebut dengan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Bapak Ibu, periak saq aran rahmat dait syafaat niki, ya pun taq peroleh, ya pun tiaq mauq, lamun tuah pacu, lamun tuah berusahe, lamun tuah ngiring geneh beribadah. Masalah sorga, masalah neraka, yang penting tiang pelungguh sami sudah kerjakan perintah Allah dengan baik. Ndeq bine maraq pelungguh saq bedoe anak murid di dalam kelas. Anak murid leq dalem kelas niki araq saq penter, araq saq bungul. Bungul tesedaq siq bedu. Saq bungul niki, Bapak Ibu, nilai matematika 5 beaq, nilai IPS beaq, nilai penjas beaq, nilai PPKN beaq. Enggaq enton mauq nilai baluq eleq penjas kes. Ie kembeq ampun mauq nilai baluq leq penjas kes, ie kuat pelai. Wah, ente dait paling paoq leq bangket, muq tepaleq sipin, muq kenceng laloq. Ie ampun mauq juara sekeq balap pelai. Enggaq enton mauq nilai yaq baluq. Mun selainan isiq niki janu beaq doang nilai. Laguq kanak saq bungul beaq nilai niki, Bapak Ibu, siq rajin sekolah. Isiq geneq men sekolah. Bahkan paling julun doang dateng leq sekolah. Kadang-kadang ndeqn uwah tesuruq teteh sampah siq guru, lalo teteh. Ndeqn uwah tesuruq lap kace siq guru, bine lap. Laguq ie bungul, laguq subhanallah kerajin. Akhir napi pertimbangan pas niaq taek kelas? Napi basen wali kelas kance guru? Berembe tataq petae? Nilai nanuq beaq doang. Oh, ndeq naq taek kelas, wah kanak seni jaq. Basen kepale sekolah, nuntuk wali kelas. Memang, Pak Kepale, anuq bungul jaq kanak seni laguq kerajin. Bilang lemaq paling julun doang dateng. Ndeqn uwah tesuruq teteh sampah, nie doang jari paling julun. Ie bungul memang, Pak Kepale Sekolah, laguq dia anak kita ini orang yang rajin, kasian, makanya kita naikkan kelasnya. Kasian dari wali kelas, rahmat dari wali kelas, kasih sayang dari seorang wali kelas, karena dia melihat anak buahnya rajin sekolah walaupun bodoh. Begitu hakikatnya tiang pelungguh sami, Bapak Ibu. Dakat jaq lueq dose, dakat jaq lueq khilaf, dakat jaq lueq salaq, dendeq pendaq gaweq kebagusan, dendeq abot gaweq kebagusan, kita tidak tahu di mana kasian rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, syafaat. Kapan kita butuh yang namanya syafaat? Lemaq to leq akhirat. Lemaq leq jelo kiamat, Bapak Ibu. Makanya tiang pelungguh sami, selapuq teniki lemaq yang tetimbang amal, berembe-rembe ruen baok, berembe-rembe ruen pangket, yang tetimbang doang amal lemaq. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. Selapuq yang tetimbang amal, lamun solah, solah bagus. Lamun beleqan pahalen pelungguh, melecat pahalen, maka yang teperituq jalan menuju surga. وأما من خفت موازينه, laguq lamun lebih ringan, lebih lengi, lebih bayoq, dose araq 10 ton, pahale araq 10 kilo. Tetimbang siq malaekat. Akhir mbe lemaq pemetaq, mbe lemaq boyaqang rumbuq. Makanya harapan kita adalah syafaat. Mun dateng Baginda Nabi di saat umat beliau tebentek jok nerake yang tetamaq. Napi manik Nabi, "Eh, malaekat, mbe lemaq jauq umat?" Yaq jauq jok nerake. Yaq kembe tamaq nerake? Anuq lueqan dose, ya Rasulullah. Wah cekan, wah selesai. Wah timbangan, wah selesai. Berembe hasilne? Lueqan dose ketimbang pahale. Pahale araq 10 kilo, lamun dose araq 10 ton. Mun demak sorban siq beliau, Ibu, mun lepas eleq dacin niki, mun lepas eleq timbangan niki, masih ndeqman berat, masih belatan dose. Malik demak imamah siq beliau mun lepas, masih beratan dose. Napi solusi terakhir? Eleq kuace kantong beliau, Ibu, mun sugulang kertas tipis araq selembar. Kertas niki araq selembar. Mun lepas eleq dacin kertas niki langsung melecat pahalen, lebih berat daripada dosen gara-gara kertas saq tipis niki. Nunasang, "Ya Rasul, napi isi leq dalem kertas saq tipis? Napi araq leq dalem kertas saq tipis?" Padahal baruq sorban, padahal baru imamah, padahal baru jubah muah tame, ndeqman kalah dose seno. Laguq gara-gara, karena satu helai tipis kertas, satu lembar dimasukkan langsung melecat. Ada apa di dalam kertas itu? Napi jawaban Nabi, Bapak Ibu? Inilah pahala. Ye pahalen umat kaku leq bawon dunie saq genem bace salawat, maka di sinilah tempat saya catat semua pahala-pahalanya. Maka ibu, kuat-kuat bace salawat, ibu. Dakaq lueq dose salaq tinaq, dakaq lueq dose salaq te bapaq, ngiring genem bace salawat. Seandainya nanti kita dimasukkan ke neraka, ada yang Rasulullah membela kita. Mereka umatku yang senantiasa merayakan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam Salawatullah alaika, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksir wa ghali, anta suduri. Allah ya Nabi, salam ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawat. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mudah-mudahan Bapak Ibu, berkat selawat tiang pelungguh sami yang mampu memperberat, yang mampu membuat timbangan amal kita nanti di akhirat menjadi lebih berat pahalanya daripada dosanya. Amin. Laguq lamun dose lebih penoq, laguq lamun maksiat lebih lueq daripada pahala, anda dipersilahkan masuk. Fa ummuhu hawiyah. Silahkan kau masuk ke neraka hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah. Mbe saq teparan aran hawiyah? Narun hamiyah. Api saq sangat sin panas. Ibu, telecok siq api panas atau ndeq? Siq api rokoq panas. Lamun nerake hawiyah niki, Bapak, 40 kali lipat panas siq api rokoq. Ie lain tetamaq dengan saq lebih berat dose. Maka silaq Bapak Ibu, pelueq amal, pelueq solawat, pelueq hidupkan sunnah Nabi, pelueq beramal ibadah, adeq berat timbangan tiang pelungguh sami lemaq leq alam akhirat. Lebih-lebih solawat niki, subhanallah. Bapak Ibu, selawat niki luar biasa. Nabi Adam diampuni dosanya gara-gara solawat. Nabi Adam diakad nikahkan dengan Siti Hawa, mas kawin maharnya solawat. Anda mau bebas di dalam sakaratul maut, mele ente muraq nyiket sekarat, Bapak, amalkan solawat. Mele melolos eleq tetean siratil mustaqim, adeq selamat menuju ke surga. Man shalla alayya salatan nurus sirata. Sai-sai kuat baca salawat, sai-sai ngiring baca salawat tipaq aku, basen beliau, maka nanti akan menjadi cahaya, yaq jari dilah, yaq jari lampu yang terang benderang di saat umatku sedang nyebrang menuju tetean siratil Ie peteng to lemaq ina. Gelap gulita, mbe paran peteng mun paling peteng, nyiken peteng bulan, peteng siq paling peteng. Ie yaq kepeteng, yaq dait lemaq leq padang mahsyar, eleq tete seno Bapaq, laguq pelungguh leq bawon dunie, ngiring bareng-bareng baca sholawat, insya Allah itu yang akan menjadi cahaya lampu kita. Amin. Maka itulah kehebatan Rasulullah, Bapak. Itulah kemuliaan Rasulullah yang hari ini kita peringati, yang hari ini kita berbahagia, yang hari ini kita wujudkan bentuk cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq tidak cukup sekedar sholawat, Ibu. Ndeq cukup sekedar sholawat. Maka ikuti cara-cara beliau, ikuti akhlak beliau. Bagaimana beliau berakhlak di dalam kehidupan sehari-hari. Mau minum saja, beliau sangat mengajarkan kita. Yaq ngenem doang masih tajah tinaq. Ini araq muq engat batur ngenem, semele-mele, secanting nonot, ndeq betelah-telah. Oh, ndeq ni ie tan Nabi. Meni tan Nabi ngenem, Ibu? Ah, roh ka ngenem siq kupi. Ah, contohan doang. Niki diajarkan Rasulullah. Ya ampun, tiang pelungguh sami muntah baca selawat, terus berakhlak seperti Rasulullah, ndeq jaq mirip 100%, Bapak. Mane-manen. Mane-manen 85%. Mane-manen yaq 70%. Ini ngenem timaq saq aran bedak. Timaq saq aran meleh. Araq menontan Ibu, nonot sekali secanting nu. Aran nani noleq bau mako panas jelo. Nonot, mun ndeq tao balik kediqin. Mu mati. Ya ampun, tesuruq ajah siq Rasulullah, berembe tan ngenem Rasulullah, manike be. Ande taq kadu gelas, atau kadu Aqua, atau kadu napi. Bismillahirrahmanirrahim. Nyerah cerai tu sekediq. Malik balas, laguq ndeq marantan kupi saq sekediq laloq, janggih, anu panas, sepok de bani luiq. Artinya, ngenem seberaq legek, betelah. Malik, betelah. Malik, betelah. Diniq tonot terus ya, nike sebotol lebih. Nah, itu bukan caranya Nabi. Sampai-sampai sederhana maraq niki, Bapak. Tajah siq baginda Nabi, kita kenal akhlak beliau yang luar biasa. Ande meq jelasang akhlak beliau, Ibu, bagaikan engkau belayar di tepi, di lautan yang tidak ada tepinya. Dini bih-bih. Bagaikan kau sedang berada di tengah lautan yang tidak ada dasarnya. Siq hebat akhlak Rasulullah, siq mulien akhlak Rasulullah. Mau masuk masjid berdoa, keluar masjid berdoa, adab kakinya didahulukan. Masuk jeding, masuk WC. Kadang-kadang ite ndeq teperhatiang, inaq. Ngire naq jeneng sakit tian, wah darah nambot. Guyun aq perhatian saq meno-meno. Pokok selamet wah dateng tu dalem. Lamun tame jeding, nae julu, nae kiri, nae julu muri ape mbe julu, Ibu? Lamun tame. Ane milu kene kanan, subhanallah. Tidak konsisten. Saq kiri. Lamun sugul, lamun tame masjid. Saq entun. Anu bateq kejanun ndeq wah itung-itung nae nentame julu muri. Pokok saq tae. Oh. Sampai sebegitunya tetajah siq Nabi. Makanya tiang pelungguh sami ndeq cukup siq sekedar selawat doang, Bapak. Ngiring amalkan sunnah, ngiring gaweq kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari ucapannya beliau subhanallah, dari perbuatannya beliau subhanallah, dari hatinya beliau subhanallah, luar biasa. Ndeq naraq cele. Siq kembeq tande Nabi niki paling mulie, Ibu? Waktu Nabi Adam, wa nafakhtuhu minar ruh, waktu beliau ditiupkan ruhnya oleh Allah, nyiken saq sempurne awaken, tepiaq ndeqman araq nyawe, langsung ditiupkan ruh oleh Allah, nyiken saq tetiupang, Ibu, langsung kebasing. Demen ah kebasing Nabi Adam, nyiken saq tetiupang ruh, mun ucapang alhamdulillah. Iya empoq mum kebasing ucapang alhamdulillah. Adam laeq nike tetiupang ruh. Demen wah sadar beliau bapak, demen wah melek, langsung menghadap ke atas, dia melihat di bawah arsy. Eleq bawah arsy niki, Bu, tetulis kaligrafi bertulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Padahal Nabi ndeqman man yaq lahir, ndeqman man yaq araq. Karing 50.000 taun yaq tepiaq dunie makhluk wah ntaq araq Nabi. Laguq napi? Hakikat Nur Muhammad. Nah, ie len pedasang siq Adam, Ibu. Ie len tampaqang siq Adam, Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Laguq ndeq saq beketuan Nabi Adam, nyerang telengoq doang araq leq bawaq arsy, bersandingan Allah dengan Muhammad. Padahal ndeqman man yaq tepiaq aran Muhammad. Akhir, Bapak Ibu, mut taon, mut wikan sejarah Nabi Adam di dalam surga. Bagaimana tidak? Di dalam surga, ma syi'ta, terserah em side Nabi Adam, terserah. Ape jaq meleq te dalam surga gaweq nuh. Laguq tolong satu, jangan dekati pohon itu. Dendeq ke rapet jok lolo seno. Ndeq nape aran lolon kholdi, Pak. Saq piaqang aran kholdi no adalah iblis. Ape aran? Buah terlarang. Ndeq aran kholdi, kholdi seno tepiaqang isiq setan. Ape kenen setan kene kholdi sin tipuq Nabi Adam? Kekal kenen kholdi. Sai-sai pokok bau kaken tie Adam, pokok bau daran tie Adam, buaq saq telarang siq neneq tie, ie langsung kekal leq dalem surge. Laguq ndeqn bau sin goda Nabi Adam. Sai mun goda? Sebiniqan Sayyidatuna Hawa. Hawa mun goda, ie pun bau tegoda Nabi Adam. Mun petoq siq Nabi Adam sekeq, mun daran langsung belentung eleq belung. Ie pun bapak-bapak, untung naraq Nabi Adam, bapak pun melentung leq belung. Mun Siti Hawa, mun metoq due, mun darat langsung melentung tuh taoq. Untung saq due. Untung ndeq setoeq. Untung ndeq telu endah. Muq berembe ruen tatak piaq angen kutah. Allah. Mun tehukum Nabi Adam, Ibu, tehukum. Teteteh Nabi Adam tuh leq Mekah. Siti Hawa tuh teriq leq India. Ie pun mancung-mancung erong dengan India, engas-engas. Keturunan Siti Hawa. Mun Lombok tuh nantun jaq badeq. Laguq anuq doang badeq kentun, Asep doang ngentun leq Lombok. Ie pun nung pesek-pesek doang. Pire taun tepetun? 100 taun bepisah. Ndeqn bedait, 100 taun. Mun istighfar Nabi Adam, nunas ampun jok Allah, ndeqn mele, ndeqn niniq tampunang. Sampe 100 taun istighfar Nabi Adam, ndeqman selese dosen, ndeqman terimaq taubat side-side Allah. Akhir, mun romboq doen siq Nabi Adam, napi basen doen? Napi basen doen beliau, Ibu, mun romboq? Oh, tesuruq dengkah. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اغفر ذنوبي. Ya Allah, dengan berkat, dengan kebenaran Rasulullah, dengan keagungan Rasulullah, اغفر ذنوبي, ampuni dosen kaji, basen Nabi Adam, padahal Muhammad ndeqman lahir. Langsung sekali baca siq Nabi Adam, Ibu, langsung teampuni dosa Nabi Adam. Wahai Adam, manik Allah Ta'ala, embe langan ketaon? Embe langan ketaon tan araq aran Muhammad? Embe langan taon tan kekasihku adalah Muhammad? Napi base Nabi Adam bejawab, "Waktu saq tiupang ke ruh, ya Allah, pertama kali saya bangun, membuka mata saya, saya menghadap aras. Di aras saya tampak, saya lihat di situ ada nama pelungguh, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalau bukan kekasihmu Muhammad, tidak mungkin kau sandingkan namamu, ya Allah, dengan orang yang paling mulia. Saya yakin Muhammad itu adalah orang yang paling mulia. Saya yakin Muhammad adalah kekasihmu, ya Allah." Maka saya sebut namanya, langsung Nabi Adam diampuni dosanya oleh Allah. Inilah kemuliaan Rasulullah, Bapak Ibu. Maka tiang pelungguh sami, daweq jaoq Mekah Madinah, jaoq 1400 sekian tahun yang lalu, kita ditinggalkan oleh baginda Nabi. Kita tidak mengenal beliau. Ndeq tuah barang inaq, ndeq tuah taon berembe ruen beliau. Foto-foto leq gedeng ndeq bedoe. Bahkan yang buye di YouTube wajah beliau ndeq naraq. Maka melainkan leq tempat bulan Maulid niki, ie tao mate cerita bagaimana kemuliaan akhlak Rasulullah akan menambah rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mum tunah Nabi, Bu? Mum kangen? Serius? Pire persen? 100. Bapak pire persen? 1000, subhanallah. 1000 basen Bapak. Lamun Bapak bejawab kene 1000, edaq takaq ragu, edaq takaq ndeq yakin. Laguq lamun Ibu bejawab kene 100, masih ke ndeqman percaye. Ie kembeq? Mangkin kita buktikan. "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Sai-sai girang mele irupang sunnah kaku, gaweq sunnah kaku, base Nabi, berarti dengan seno mun tunah aku. Buktinya, bapak-bapak rata-rata ingin menghidupkan sunnah Nabi, punya istri lebih dari dua. Rata-rata ingin, Pak, ya. Rata-rata mele bedoe senine lebih dari sekeq. No, sunnah. Berarti tetu tunah Nabi. Pelungguh mi, Bu, 100. Unin jeker meresek elot, melem tepemadu. Berarti ndeq tetu tunah nah. Oh, lain-lain langan, dusta. Ndeq kapa gara-gara memadu langan katunah Nabi, ndeq. Araq jalan kapeten saq lain. Mbe jalan kapeten? Meriap petaeq berkat jok masjid bulan Maulid. Anu lueq care, Ibu, nggih. Laguq mun ndeq mele tepemadu jaq. Sabar, Bapak. Ane begolok begotik bae, nggih. Sabar. Mangkin leq baun dunie taoq maq sekeq bedoe, tahan wah. Lemaq to akhirat, Bapak, minimal sekeq dengan mame 400 sebinian. No. Minimal sekeq dengan mame to surge lemaq 400 jari senine. No, angkaq sabar bimangkin, Bapak. Lemaq to tum bedoe 400. Ibu jaq pire pelungguh bedoe, tetep bedoe maq sekeq. Nggih. Laguq sekeq no, Ibu, dakan lueq kance bemadu to lemaq ndeq naraq talon ate. Ndeq naraq tepegilir soal to dakan 400. Sekeq kance tindoq selapuq mauq, no. Moleq baun dunie jaq, to taoq 3 malem, to taoq 4 malem. Ie pun dengan nine ndeq mele tepemadu gare-gare saq tepegilir. Araq mele bemadu te? Kenang kejaq araq saq masih-masih dare no jaq jauq noleq kenang. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah tiang pelungguh sami. Bapak Ibu, rayaan Maulid leq jelo samangkin niki. Edaq judul ni. Ayo wah endah tu. Edaq judul masih. Ayo wah endah tu Bapak Ibu. Wah jam 10.30 niki. Dendeq mele mesaq, nggih. Dendeq mele mesaq dan lueq epe. Jelo samangkin niki enem titik tao epe. Mudah-mudahan saq di lain waktu. Adeq saq ngiring, nah iye wah niki jari bukti tuah maulid tuah aran niki. Timaq tandeq ngaji, Bu, hadir doang basen ulama niki. Sai-sai sugul eleq gede, dateng jok taoq perkumpulan dengan rayaan maulid, dengan peringatan maulid, dengan ceritakan sejarah Nabi, dengan membicarakan riwayat Nabi, jalan menuju surga pelungguh tiang sami, nyingkem hadir eleq kebon surga. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah rahmat bersama kita, syafaat bersama kita, itu yang kita harapkan nanti di hari kiamat, di saat kita sedang sendiri, di saat kita sedang khawatir, malaikat Zabaniyah akan memasukkan kita ke dalam neraka. Tetapi kita di atas dunia, gene Bapak Ibu mengikuti akhlak Rasulullah, perbuatan Rasulullah, pegawean Rasulullah, jauhi sifat-sifat saq ndeq solah. Napi aran niki? Bersihkan hati, tadabbur, bersihkan hati kita. Makanya Al-Quran mengatakan, "Afala tatadabbarunal Quran." Tidak mengatakan, "Afala tatafakkarunal Al-Quran." Jadikanlah Al-Quran sebagai tadabbur untuk kita bersihkan hati kita, Bapak Ibu. Nggih. Jauhi sifat dendam, jauhi sifat talon ati, jauhi sifat iri, jauhi sifat sombong, jauhi sifat takabur, karena Nabi tidak memiliki semua sifat itu. Bahkan mohon maaf Bapak Ibu, Nabi tampes siq tai nunte, sampai tampes siq dengan Taif, sampai berdarah, sampai kotoran macam ruen sin tesambur beliau. Tapi beliau apakah pernah menyimpan dendam? Tidak. Inilah kesucian hati beliau, Bapak Ibu. Maka tiang pelungguh sami leq bulan Maulid niki hadir leq taoq niki, pulang dari sini yang tidak sapa saling sapa, saq ndeq bekewaq adeq bekewaq, saq masih dendam adeq nengkah dendam, saq masih bedoe sifat sombong adeq nengkah sombong, saq bedoe sifat talon ati adeq nengkah talon ati. Baruq tiaq semel diriq, sebut diriq jari umat Rasulullah. Rasulullah di Taif, Ibu, telader tampes. Sampai berdarah, jubah beliau penuh dengan darah, sandal beliau penuh dengan darah, bahkan tai nunte sin tekapek. Napi basen malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, yaq tunas izin. Lamun yaq izinang kangkat Gunung Uhud seno, ye sikaq enter selapuq jamaah saq araq, umat pelungguh saq araq eleq Taif ni. Lamun maq izinang ke Allah, nani ke lalo angkatan gunung seni sikaq enter selapuq adeqn mati kafir Quraisy." Napi jawaban Nabi? "Dendeq, engkah. Mereka belum tahu saya. Selapuq ndeqman taon aku," basen beliau. Saking rendahnya hati beliau, sucinya. "Engkah, engkah. Engkah Jibril, itu umatku. Walaupun mentirun masih umat." Mun macem tebocor si mampes. Ane dendeq aku, ane mobil kedoang side si menggitiken. Apunin malaikat Jibril dateng minsa. Isa, ya Jibril, apa araq? Ak pengangkat Gunung Rinjani, sikaq enter jamaah bung Gunung Berure kece nyanggi, ya mezena langsung wah ndeq muni due kali dia. Enter wah langsung. Nano ruen kemuliaan si hebat searan Rasulullah punya hati yang mulia. Maka mangkin tiang pelungguh sami, adeq saq jari umat beliau, adeq saq mauq ngiring beliau tame surge, adeq saq tican jelap rapet kece beliau, maka bersihkan hati kita. Ibu nggih, bersihkan kahiran talon ati. Pegawean saq akhlak paling buruk, akhlak paling lenge yang mampu menghancurkan amal yang lain. Yang pertama adalah qati'u rahimin, petoq silaturahim te, Bapaq. Dakaq 10 kali bolak-balik haji, dakaq sembahyang bai tetep, dakaq ngaji bai tetep, laguq bilang batur, bilang semeton, bilang kadang jari, bilang telangge, bilang sahabat, kance ndeq gemes saling demen, kance ndeq gemes saling tau, kance ndeq gemes saling engat. Mohon maaf, akhlak yang paling buruk ini bisa menghancurkan nilai-nilai ibadah yang lain. Saq kedue napi? Saq kedue akhlak saq lengi, Ibu. Ndeqn kanggo tanyam, bih telang pahale, bih ndaraq kenen ibadah. Saq kedue gare-gare uququl walidain, gare-gare saq ndeq baat bakti kun inaq amaq. Mun tasolah hubungan te, Bapak Ibu, suci, kita bersihkan hati kita, ndeq talon ate, ndeq dendam. Ini sekediq salaq 10 lebaran ndeq noh besalam. Sekediq salaq 3-4 taun ndeq bekewaq. Ni kadang-kadang laun araq jamaah ke tiang senine semame ndeq bekewaq. Araq neti ndeq bekewaq kance semame? Oh, nu araq doang. Mulan hebat-hebat jamaah Gunung Berure. Jamaah-jamaah Nyanggi. Araq saq ndeq bekewaq kance senine semame, Kak Tuan. Laguq 3 taun ndeq bekewaq, telu anak sugul. Mau kebetulan saq leto ngaji inaqan. Ibu, ceriten pelungguh ndeq bekewaq kance amaq 3 taun, berembe tadah. Laguq telu anak kemengat, muk telengoq wi. Ape ni nuntuk inaq? Anu lasing Pak Ustaz. Biwih atas te doang saq ndeq ngeraos. Biwih atas te doang saq ndeq ngeraos, mun saq bawaq janu bilang malem muni. Oh, semangi. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, niki wah tetelpon ke tiang, nggih wah tetelpon. Seberaq masih ngaji. Wah tetelpon ke tiang niki, aye wah setengah jam niki wah luar biasa. Intin pelungguh tiang sami, Ibu, mari kita terapkan akhlak Nabi, berembe tat berakhlak saq bilang jelo, tame jeding, tame WC, bedaran, besuap, dan segalanya, ngenem, tindoq, berembe tat tindoq Nabi, Bu? Hah? Ngalah. Nabi tindoq, Ibu, nyelili. Mun begalang isiq. Mun ite berembe tat tedem, Bapak? Ngalah, gak. Londong entai, gak. Kadang-kadang bedoe enten ndeq, Mas. Pokok saq nepuk tedem. Sebenar 24 jam, Ibu, ibadah doang isiq, ndeq naraq lain. Laguq tadi tao kadu. Demet tame jeding, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Pejuluq nae kiri, demet satu dalem jeding, selesai pelungguh api jage gaweq entu dalem jeding, sugul malik pejuluq nae kanan, "Ghufranaka." Ye paling konteq no, Ibu. Lamun ndeq dait sabelo, "Ghufranaka, ghufranaka, ghufranaka." Bedoe ne kembeq tunas istighfar ampun jok Allah, karena mauq telupaq Allah di dalem jeding. Malik tetajah care Maq Mensarih, "Bismikallahumma ahya wa bismika amut." Wuduq sendeqman tedem, sai-sai wuduq sendeqman tedem, muq mati minsang. Lueq dengan lolos tedem, Ibu. Lemaq jelo kiamat ton mele. Ake tedem unin ke malem, makan-makan mele jelo kiamat, mati kene. Sai-sai tedem di saat dia berwudu, muq mati nyiken tedem, dia terhitung mati syahid. Kembeq? Berwudu baruq sendeqman tedem. Laguq batal si ibu selapuq nu jomet. Masalah batal ndak masalah, Ibu. Yang penting berwudu sendeqman tindoq. Aran jaq ibu nu girang bejomet. Ibu-ibu apa bapak girang bejomet? Oh. Ibu, bapak apa ibu girang bejomet? Oh, jari pelungguh ibu tejomet momot. Mau paran jaq kepitik kem. Niki araq doang, Bapak, yang betegel araq doe. Yaq mentun araq doe. Yaq entaeq masih araq doe. Selapuq doang tajah teniki. Mun ndeq naraq yaq side-ide, ndeq naraq yaq seda-eda, ndeq naraq yaq jaet-jaet, 24 jam kalau kita bisa gunakan, itu nilainya ibadah. Paham, Bapak Ibu? Aneh iye wah aneh. Baca selawat, mu gawe barantan Nabi, insya Allah selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sapuniki doa katur tiang, kurang lebihnya tunas ampura maaf. Lamun araq tutur bahasa unikana salah adat edar, mudahan saq bau siq kepaleq 10-15 menit sampai perayu. Niki manjek balik mobil doang mangkin 2 menit, 3 menit lebih. Manjek kelampaq 2 menit sampai mobil lebih. Manjek salam semenit lebih. Oh, tutuq terus 12. Nggih. Matur tampiasih, ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndeq ka benasi, Ibu, pokok naraq berkat doang. Bismillahirrahmanirrahim.